Mizoram Legislative Assembly in Thanei Tura ZPM Party Candidate te chu ZPM Val Upa Council in rin omna thu antiamtir. ZPM Candidate te thutiamtirna hun hi Nizan Khan Dorpui Multipurpose Center anayani rin omna thu tiamtir to Val Upa Council Chairman Pulal Fakzwala chuan. Candidate thutiam tu te hian VUC ma a thu antiam mai anilava rammi pui ma rin omna thu antiam bawangin a poimo tak zet ti asoya tuntuma hian mi somthum pakhatin ming anziak phot ti te chimlama candidate mi pakwa campaign le troldang awanga inlan theilo te po hun shana rin omna thutiam anei tir vele don thu asoi ZPM candidate te thutiam hi point riata then ani a chungte chu ZPM in kalphung thar mi pui sarkar ramle namdamna langtlang le hlemhlet na laka filim sarkar siam atuma chuwangin candidate kani laile MLA kani huna po ZPM thuthlung te election manifesto le voinarin omna thutiam hi kawwan tlatang ti te candidate ani line MPF kai shuaina le ECI model code of conduct ka zomang ti te MLA a thlantlin anni chuan achunga thunei tu te thu chu engkima zom antum thu te adin hunata na anruata piang pomin amo phurna churin omtakin hlenzel don ti te chung khatlai na le midang te tu te po du sakna bik laka ka inthiar filimang ti te pol dang ne na tho hole inzom chungchanga te ni na le din hun chungchanga te ZPM thunei tu te thutluk na apiang kapomang ti te engdin huna po dingila danin ham thatna min pek chunga kanunganga kadin munawanga ham thatna siam chop thei thil dang reng renga ka in nam hnoi lawang ti te anrin omna thutiam chu shiat dan in anglo aum palani chuan Val Upa Council shilfia na anpom tur thu te in anintiamani he huna hian ZPM President Pulalian Sotan candidate temipui ma a inmel shiatir na huna manga pubual shanga VUC member chuan fuina thu soin leader Pulal du oma po in thu asoibok ZPM Val Upa Council kai shuayan ZPM candidate ten rin omna thu antiam Nizan Khan Dorpui Multipurpose Center Val Upa Council Chairman Pulal Fakzwalan candidate te churin omna thu atiam tira an thutiam hi point pariata then ani a ZPM in kalphung thar mi pui sarkar ramle namdamna langtlang le lemhlet na laka filim sarkar siamatuma chuwangin candidate anni lai le MLA anni hnu a po ZPM thuthlung te election manifesto le rin omna thutiam chu anvon tlat tur thu te candidate anni lain MPF kai shwaina le model code of conduct chu anzom tur thu te ZPM candidate anni angin MLA thlantlin anni chuan anchunga thunei tu te thu chu engkima anzo manga andin hunata na anruata piang pomin anmo phurna chu rin omtaka antho zel tur thu te nomination and file ansum le pai le rothil dang anja ana an thelu copy chu kar khat chungin Val Upa Council secretary nena an thelu tanga hei hi lemhlet na innam hnoina konga rin hle le pu anni thula le tul danga man anrem ti thu te chung khat laina le midang tu te po du sakna bik laka anin thiar filim tur thu te pol dang nen an tho ho le inzom chungchanga te ni na le din mun chungchanga te ZPM thunei tu te thutluk na apiang an pom tur thu te engdin huna po ding se danin ham thatna apek chunga an nun tur thu le andin huna wanga ham thatna siam chop thei thil dang reng renga innam hnoi lo tur thu ani a an thutiama thil sha thiam lo omte chu Val Upa Council shilfia tur ani don ani candidate te thutiam tir tu Val Upa Council Chairman Pulal Fakzwala chuan candidate te rin omna thu tiam tir chu thil thale tangkai ani mailawa ZPM danina phut ani thu asoya an thutiam chu thutiam satlia ani lawa pathian le mipui ma thutiam ani a an ngai ursun hle ti soin anin tiam na andingem ti chu pathian le mipuin an chui zui dona atiam tir tu Val Upa Council VUC ngei po in candidate anni chung le MLA anni hnuwa po an thutiam angin an omem ti ngun takin an vil zui dona atuldan ang zelin ma an la zui don ti asoi inko ma hian VUC member purin sangan VUC kalphung le ZPM tana an na thote asoi fia ZPM president Pulalian Sotan candidate te Melsha tirna nein Val Upa Council secretary professor thang chungnunga Val Upa Council member pubual shanga le ZPM leader Pulal du amate po in thu an soya Val Upa Council member Reverend Dar chungnungan candidate tetan atong trai sakani
nizana ZPM candidate te rin omna thutiama hian candidate somthum pakhatin mingan ziaka chimlama candidate pakwa te chu campaign le truldanga wanga antel theilawa wangin anpual hian hundanga rin omna thu tiamtir hun hi buatsai ani donani